JJMA scheme pen kehokpon joike pen kejun alang longponpe ajok Matikola arat atum ning kangsamse chepaklang. Nijang Karbi Anglong keparlo Kopili constituency along Matikola arat atum JJMA scheme pen joike kejun alang longponpe ajoine ning kangsamse chepaklang. Labangso JJMA scheme joike pen kejun alang keronji aphan Matikola arat atum aphan sorkar pen hokponlo. Lapen rong isi atum aphan 108 tepsomponlo. Seta aron ateng pen lang piponpelang. Sorkar pen kejun alang kepiji aphan 108 atep pen 68 teps ansi lang piponchot titi pusi ningjepon. Lasi bangso along PHE department atum amena asai cheklemkle ajok pusi rat atum ningjepon. Matikola arat atum kejun alang kachosokdunji aphan line pati nangji. Tibuk, balting, drum heihui pusitame chibi nangphrong titi. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council along PHE a-EM pusitame kemesen pen kejun alang avarsai klemvek nangji. Bangso JJMA scheme mate PHE department pen aron ateng pen kejun alang kelongji aphan rong arat atum pen choningri padopon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. क्या है जो नल दिया है, खाने के लिए पानी नहीं है, एक बछर से पानी नहीं है। आप लोग को सिर्फ नल ही दिया है? खाली नल ही दिया है, पानी नहीं मिला है। इस नल पे एक बूंद पानी गिरा है क्या? कहाँ पानी गिरता है, नहीं गिरा है। आप लोग बहुत दिक्कत है क्या? दिक्कत है, हम लोग को पानी के बहुत दिक्कत है। आपका गांव का नाम क्या है? हाँ, निहांग गाँव, छोटा माटीखोला। निहांग गाँव। नहीं मिला आप लोग को? नहीं मिला है, खाली नले है। Diphu Islam akhei kedo-an chingrumsi Drugs Awareness Program Diphu Masjid along sai dengpon. Diphu rongsopi angkang Islam akhei kedo-an chingrumponsi drugs kecho pen kachepeheloponji aphan cheroktok amei Diphu Masjid along chethan kachimum ajaimek dengpon. Labangso ke-ongdung kachingrum ahutsi Muslim akhei mate Islamic kedo-an drugs kecho rakhi ahormu pen an Muslim akhei aphan nongno kevanvedetji aphan cheroktok amei sengdamlo. Lapen President, Vice President, General Secretary, Assistant General Secretary, Financial Secretary lapen ladak kaprek kaprek arpu pini labangso drugs awareness mate kacherir mek asai dengpon. Kachetong bang 40 anbak Muslim akhei atum chingrumponsi Muslim akhei angbong penta son pharo kaheno pen kachepejokji aphansi pini labangso akopinti amei kedo ahut committee kapereng ponverji aphan asai arpu chipiponlo. Lapen Mazaharul Islam pen pherangke atum angno ladak Diphu angkang Muslim akhei kedo-an nongno kevanvedetji aphan ke thek kere atum do-an bidi sore gyan chipi chepajir pen labangso cheroktok pen kaheno son pharo pen kachepeheloji aphan cherap cheto seroi ponpo pusi choningri pen pherangke atum angno pen lamthe peklangpon. News report, Karbi Anglong News Channel. আজি 4 জুন তাৰিখে দিনৰ 10 বজাত ডিফু মছজিদ প্ৰাংগণত অসামাজিক কাম কাজ ৰোধৰ উদ্দেশ্যেৰে ডিফু মুছলিম সমাজৰ এখন সভা অনুষ্ঠিত হয় আৰু উক্ত সভাত এখন 40জনীয়া কমিটি গঠন কৰা হয়, যাতে ডিফুৰ বিভিন্ন অঞ্চলত চলি থকা অসামাজিক কাম কাজবিলাক ৰোধ কৰাত আমি অৰিহণা আগবঢ়াব পাৰোঁ। তাত প্ৰতিজন সদস্যই তেওঁলোকৰ মনোভাৱ ব্যক্ত কৰে যে এই অসামাজিক কাম বা কাজবিলাক যিকোনো মূল্যৰ বিনিময়ত হ'লেও আমি ৰোধ কৰিবলৈ যত্নপৰ হ'ব লাগে। এই দিশত আমি প্ৰশাসনিক দিশৰ পৰা আন্তৰিক সহায় সহযোগিতা আশা কৰিম, যাতে আমি আমাৰ উদ্দেশ্যত সফল হ'ব পাৰোঁ আৰু আগবাঢ়ি যাব পাৰোঁ। ধন্যবাদ। এই সন্দৰ্ভত আপুনি কিবা নতুন সমিতি গঠন কৰিছে নেকি আজি? আজি এখন সমিতি গঠন কৰা হৈছে। এই সমিতিত সৰ্বমুঠ 40জন সদস্য আছে আৰু তাৰ ভিতৰত 23জনক লৈ এখন একশ্যন কমিটি গঠন কৰা হৈছে। President, Vice President, Secretary, Assistant Secretary, Treasurer, আৰু প্ৰচাৰ সম্পাদক আদি আজি নিৰ্বাচিত কৰা হৈছে আৰু তেওঁলোকে ইয়াৰ পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত কাম কাজবিলাক সুচাৰুৰূপে চলাই লৈ যাব বুলি আমি অতি আশাবাদী। সমিতিখন কি নামেৰে নামাকৰণ কৰিছে? ডিফু ইছলামিক সমাজ সংস্কাৰক সমিতি। ধন্যবাদ। Kulat ahem me kecho bahok vaidut. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Prilo Bey arong amekar Babu Kramsa akulat ahem me kecho bahok vaidut. Bangso akulat along kenangji ason amung anke longponlap. Seta kopi koson pen lone niphai phli ajo porphai isi ra achitim malom pusi ningjepon. Babu Kramsa akulat ahemphu pen kaningjepon ke fridge pen ke-short puta kali. Labangso apor ahut current pusitame ave. Kulat along tangka suri nerkep me chopondetlo. Lapen kadokave lakh kethom sose ahormu me choponlaplo pusi ningjepon. Lapen bangso akulat ahem me kecho ahir kangtangpik ajok 11 kV rihing ame ari ta me choponlap thekdunlongsi tongsekot pen ASEB a-department atum aphan birta pisi ame pamep toilo. Bangso along dukan ahemphu pen pachinipon ateng ke komatnesi me kekai tekang pusi ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera, Karbi Anglong News Channel. মানে ৰাতি প্ৰায় ডেৰ দুটামান বজাত তেনেকুৱাই সম্ভৱ হৈছিলে, কিন্তু আমিও দেখুৱা নাই। কিন্তু যিটো চিচাৰ বটলবিলাক যিটো ধম ধম যিটো বাজিছে, তেতিয়া আমি ভয় লগা হৈ গ'ল। তেতিয়া অলপ বাহিৰলৈ ওলাইছোঁ, ওলোৱাৰ পাছত দেখিলোঁ দোকানটোকে জ্বলি গ'ল। তেতিয়া চালোঁ, আমিও আগবাঢ়ি আহিলোঁ, কিন্তু হেৰি কৰিব পৰা নাই। প্ৰায় দোকানৰ পৰহি দিনা মালটো আহিছিলে প্ৰায় 20-30 হাজাৰ নিচিনা। তাৰপিছত গোটেইটোৰ হ'ব 1.5-2 লাখ তেনেকুৱা আছে মালটো। বস্তুটো গেলামালৰটো গোটেইটো আছে, যি লাগে আৰু দোকানত। শাক চব্জিৰ পৰা লৈ আদি, চাউল তাউল লৈ বহুতখিনিত মাল আছিলে, যি লাগে পায় আৰু তেনেকুৱা। আৰু এইফালে এটা ফ্ৰিজ পৰি থকা আছে। এই ফ্ৰিজৰ হৈ যে এই জ্বলিছে নেকি? ফ্ৰিজৰ হৈ মানে, ফ্ৰিজৰ হৈতো হ'ব নালাগে, যিটো আমি ভাবোঁ যে এইটো বস্তু প্ৰায় কাৰেণ্টৰ পৰা বুলিতো আমি নেভাবোঁ। আইডিয়া ছাছপেক্ট কোনোবাই আহি জ্বলাই দিয়াৰ তেনেকুৱা এটা ছাছপেক্টটো আছে আৰু। দোকানৰ মালিকৰ নাম কি? দোকানৰ মালিকৰ নামটো বাবু ক্ৰামচা, মোৰ নিজৰ দাদা হয়। গাঁও হ'ল প্ৰিলু বেগাঁও। Awareness campaign on early marriage cum child labour aphuthak Kuruwa Bosti along kepadopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chukelo Kuruwa Bosti along Nilip so-arlo chingthur asong atum pen patirpi ponsi awareness campaign on early marriage cum child labour aphuthak seke kapadopon. Bangso amei along Karbi Anglong Women Justice Forum Central Committee pen Sangpi Violet Beypi President, Sangpi Robina Rongpipi Speaker, lapen ari sangho atum nangchetongdun, lapen Nilip so-arlo chingthur asong atum pen Sangpi Malika Kropi President, Miss Priscilla Katharpi, Sangpi Karong Hangpi, Khudang Rongpipi VP, lapen Samson Nayok atum pen lamthe pajirmipon. Lapen ke, ke-ongdung rong arat atum chetongdunsi mesen pen mei pachunponlo. Nilip pen S Loe, Karbi Anglong News Channel. News si dengponji labang ke. Non ason konane konane latum pen tame, pini meeting nangdun atum pen tame, anu kaprek atum pen pachethangpon lang. Halatum jongsi netum aphan kehang do pote halatum tong tame dampo. Konat mana netum aphan kephadim an bang netum aphan dambompo labang ke. Asonsi chengponbomsi dambompo, pini alomso jutkok labang kalilo labang ke. Jate itum Karbi Anglong sitame laso nongno abang ke kapavedetji aphansi nelitum pen sitame bor-iji lapen Karbi Anglong arat tame laso alam abang ke bor-ipon nangpo. School along pen chenglok, college along pen chenglok, hem along, hem methang hemtun pen chenglok, society along angton tame labang ke chethan chengponpon kenangsot si nelitum abang ke mathaponlo. Pini nelitum ladak Adivasi Rong Kro Abosti pu rongsopi alongsi nelitum GB, SGB atum pen chingrumpetsi nelitum niruk solo song lapen Diphu Women Justice Forum atum pen chingrumsi labangso awareness program pu angdeng pini ladak nangdenglo. Lasi non kevangji arni an sitame lason thakthak program a-school tin along sitame nelitum kedamthuji aphan bor-ilang, lapen kedamji aphansi bor-ilang. Banghini Adivasi chainong kachonghu pen kachingnang. Chokihola Police Station arlo Chokihola Adivasi Yurang arong amekar late Pethua Yurang asopo Sar Teteng Yurang arta ningkan 50 lapen karlitang Budharam Yurang asopo Sar Ramjit Yurang, Yurang Bisti asor pusi pangthekpon. Adivasi arong agaonbura pen nangkethandun ke achainong ahemphu veksi achainong chethekdam longlok amat neppon cheklo lapen kanghu atum aphan ke aron ateng pen ingsaiponvek nangji pu pen thana an nangthondun koklo. Non ke a-case pipo lapen aron ateng pen ingsaivek nangpo. Kedamtang ta ejon inghu-et chothat-etlo lapen ke non aphong ke-ong lo apotsi thana pen aron ateng pen ingsai nangpo pusi Adivasi GB pen nangpachinidun. Lapen chainong ahemphu vek ta neke chainong ke chelonglo seta latum ke kanghu aphong do-olo apotsi lason klemthubompo apot longle lo pusi nangpachinidun. Lapen Chokihola OC penta netum along nanglerok tangdet apot netum aron ateng pen case pabonpo pusi nangthan pachinidun. Nilip pen S Loe, Karbi Anglong News Channel. আপোনাৰ গাঁৱৰ নাম কি আছে? তাৰ গুৰুচৰণ। না, আপোনাৰ গাঁৱৰ নাম কি আছে? ওৰাং বস্তি। ওৰাং বস্তি। অ। এইটো চুৰ কৰা ল'ৰা ক'ৰ হয়? সেইটো ওৰাং বস্তিৰে হয়। আপোনাৰ বস্তি মানুহ হয়? অ। এতিয়াতো চুৰ কৰা ল'ৰাক আপুনি কি ক'ব? কি ক'ব মানে, এইটো চোৰকতো এনেকে মাফ নহ'ব আৰু চোৰটো চোৰে হ'ব। আৰু আগতেও সিহঁতি এটা গৰু কাটি খাই দিলে। আৰু এতিয়াও মানে এটা গৰু ধৰা পৰিলে। আৰু আগতেও চাগে কৰিছে। এইটো বহুত গৰু হেৰাই আছে। তো সেইটো কাৰণে আমি মানে থানাত খবৰ কৰি পিনি আৰু আমি সমজাই দিছোঁ। এই গৰু চুৰ কৰা ল'ৰাৰ নামটো কি আছে? টেটেং আছে আৰু ৰাম। দুজন? অ। দুজনো আপোনাৰ গাঁৱত মানুহেই হয়? একজনতো আমাৰ গাঁৱৰ নহয়, মানে এতিয়ালৈকেতো এইটো হেৰি হোৱা নাই। তো আমি দুজনকে পাইছোঁ, দুজনক দি দিছোঁ। কেইজন আছে? এনেই তিনিজন বুলি গম পাইছোঁ, কিন্তু এতিয়া আমি ধৰিব পৰা নাই। তো দুজনে আমি ধৰা পৰিছে, দুজনক মানে সমজাই দিছোঁ। গৰুটো ক'ৰ পৰা চুৰ কৰি নিছে? গৰুটো আমাৰ এইটো চতিয়ানা। কেনেকা ধৰা পৰিছে? মানে সিহঁতি ৰাতি লৈ আনিছে নেকি গৰুটো? এনেকা কৈছে আৰু। ৰাতি লৈ আনিছে বোলে তাৰ পৰা গৰুটো। কালি ৰাতি? অ। অ। এতিয়া এইটো কেনেকে গৰুটোতো নাই নহয়, যেতিয়া ক'ৰ পৰা পালি, কি কথা এনেকা সোধোতে, সোধ পোছ কৰোঁতে আৰু এইটো কথাটো ওলাই পৰিছে। মানে তাহাঁতৰ ঘৰততো তেনেকা গৰু নাই, আমি সদায় চাই থাকোঁ, তেতিয়া সুধিছোঁ আৰু গৰুটো ক'ত পালে। এতিয়াতো থানা সমজাই দিলে, এইটো কেছ দি দিব। অ। গৰু মালিকবিলাক কেছ দি দিম কৈছে। অ, অ। আপোনাৰ নাম জনাব নেকি? মোৰ নাম ভুৱন ওৰাং। Upper Jaihuri Kudam Singnar arong along inut pressure stroke pen ajok Lejar Sing Singnar aphu longle kikli longpop ajok aphu arlo avi dokok. Kedamtang niphai tarik 1 Aru 2023 arni menmen pressure kekhaipik ajok longle along aphu kiklitak ajok Jaihuri Kudam Singnar arong along kedo rong asar karlitang Kensing Singnar asopo adakvam Lejar Sing Singnar kesodet ajok se kachelangji aphan kerap kelongji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM Team Karbi Anglong ajarapet abangphu atum aphan kerap kelongji aphan lapen choningri padopon. Lasonsi Duar Bagori Constituency MAC mate Education EM Richard Tokbi setame tongsekot pen arjulongsi kesodet abangphu Lejar Sing Singnar aphu akerap 5000 pajirdunlo. Vivekanand Hospital along an cheponlo. Bonsitame hadak ke un-elo pusi doctor atum pen report mate pachinipon ateng along kaprek cheponthu nangji pusi thanponthu. Laso ajok non along kaprek a-hospital along cheponthulo. Jorhat Medical College Hospital alongsi cheponthulo. Lapen ajok achor Sangpi Arlis Inghipi pen kesodet abangphu Lejar Sing Singnar pressure keso kedokok pen ajok longle along aphu kiklitak pen aphu arlo avi dokok pusi doctor report kelong pen pachini ponthu, aphu arlo avi sapha nangpo pusi pachini ponthu. Lasi kachelangji aphan lakh 2 nangji pusi doctor ateng pen thanpon. Lasi kachelangji aphan thangnat ta akhi adat kavedet pen ajok Lejar Sing Singnar kesodet abangphu achor Sangpi Arlis Inghipi pen kerap kelongji aphan nangrapvek tu pusi choningri padopon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Deputy Speaker Assam Legislative Dr. Numal Momin, EM Team Karbi Anglong lapen jabangphu bangphi atum aphan MP Horen Sing Bey kerap chohang. Ning keme abangphu bangphi jongsi kerap paleji ninghang pulote ladak humri iklote kerap paleji toike pen pale long ikpo. Mobile number 8638332251. Bangso a-number alongle kerap pale tame. Akorte akibi Sonjoy Singnar along account number 50100597782607, IFSC code HDFC0001646. Daihuri pen A Lijang, Karbi Anglong News Channel.